Komentar bae. Mending bikin video ya. Bikin video apa sih? Bikin video orang viral-viral lagi. Nah, udah sebulan seminggu ini orang bikin-bikin video kita. Udah ayo, video apaan? Yang mana gua ngomong. Eh, yang kemarin. Iya. Kamera, kamera diri dikit. Nah, ya. Siap ya. Kamera, rolling, Action. Siap. Jadi gini, gue punya temen, temen gue itu punya temen lagi, Toy. Nah, temennya punya temen lagi. Nah, temennya itu punya temen lagi ya. Bingung gue lagi mana ya. Gue juga bingung. Ya, gue bingung. Udah gitu dong. Iya, lupa gue. Iya, bang. Viralnya ya. Ada, eh. Udah diangkat lu.